Uthi utata uMseleku uthe xa belungiselela lo msebenzi kaBabyMat kuzawuyiwa khona wafumana i-call wabuza uba kwenzeka ntoni or besebe phaa kulo makhwela, I'm not sure, kodwa uye wafumana i-call yayibuza le call uba kwenzeka ntoni kulo makhwela. So wamangala utata uMseleku uba hayi bo njani, ubuthe kaloku awufuni ufakwa wena awungeni ndawo kodwa ngoku uyabuza uba kwenzeka ntoni. Apparently lo mntu ubuza le nto nguMakhomalo. So uthi utata uMseleku kutsho ukuthi bagadiwe nestephu abasithathayo bagadiwe, uMakhomalo nabantu bakhe abagadileyo uba kwenzeka ntoni, hence efowuni ebuza uba kwenzeka ntoni. Ngoku nxa iphi kaloku ngoku ebethe yena akangeni ndawo akahlangene, akho nto afuna uba imdibanise noMakhwela, akadibenanga no-number 5. Ngoku xa ibuza uba kwenzeka ntoni ubuza kubani? Okokuqala ubuzela ntoni? Okwesibini, okwesithathu uza kwenza ntoni ngale nto ayibuzayo because kaloku akahlangene ebethe yena makangafakwa. Hayi bonana bayamsokolisa utata uMseleku, bayamsokolisa gqithi utata uMseleku and naye nje ngathi akakwazi nokuziphendulela, usuke akhawuleze ngolila, akakwazi ukuziphendulela or uyonqena uthetha. Xa ubuthe mawungafakwa awungeni ndawo, so xa uzawuapdeyithwa ngubani? Ngubani lo fanele akuapdeyithe because ubuthe kaloku wena mawungafakwa mawungangeni ndawo. Makhomalo, Makhomalo umntana udla ngohlekelwa ke noba urongo, umntana ohlekelwe erongo angazazi naxa seyirongo aphinde aqhubeke nalaa nto. UMakhomalo sikuhlekele usenza into ezingezizongo, ngoku awusazazi naxa urongo kule game, urongo ubuthe mawungafakwa. So uzama uphuma sukuzifaka nawe xa ubuthe mawungafakwa, phuma ngalaa ndlela ubuzikhuphe ngayo. Noba kwenzeka ntoni noba kuthini sukuzifaka, sukuba yi-monitoring spirit. Phuma mntasekhaya, ubuthe awufuni phuma ke.